Аефир аҿы иҟоуп «Амшеикәшара» аҭыжьымҭа ҷыда. Хәлыбзиақәа. Ҳаҭыр зқәу Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, гәык-ԥсыкала ишәыдаҳныҳәалоит Аиааира 72 шықәса ахыҵра. Ишәзеиӷьаҳшьоит ақәра-нҵыра ду, аҭынчра. Есышықәса еиԥш сынтәагьы Аԥсны жәлар иазгәарҭоит Аиааира ду амшныҳәа. Иахьа ҳтәылаҿы иазгәаҭаз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа зегьы ирылахәын ҳҭыхратә гәыԥқәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз Аиааира азгәарҭоит есышықәса идырам асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа. Аныҳәа амш аҽны арахь иааит аибашьра аветеранцәа, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев, Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц, еиуеиԥшым аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа, аҿар. Ирацәан еизаз ауаа, аду инаркны ахәыҷы иҟынӡа. Аиааира ду зхы ақәызҵаз афырхацәа зыԥсҭазаара иалҵхьоу аветеранцәа ргәаладыршәеит минуҭктәи аҿымҭрала. Аныҳәамш иазкны еиҿкааз амитинг аалыртит Аҟәа ақалақь Ахадара аҵараусбарҭа аиҳабы Лиудмила Адлеиԥҳа. Акыр иаҳзаԥсоу аибашьра аветеранцәа, иахьа шәызԥыло аныҳәа ду, Аиааира амш шәыдысныҳәалоит. Ишәыгымзааит шәара ишәыхәҭоу ахылаԥшра, шәгәы бзиазааит. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа иқәгылараҿы ҳауаажәлари ҳаветеранцәеи рыдиныҳәалоит Аиааира ду амш маи 10. Иазгәеиҭеит аибашьраҿы аиааира згаз иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи ртәы. Ашкол хәыҷқәа аибашьра иазкыз ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, анаҩс аибашьреи аџьеи рветеранцәа Аԥснытәи рхеилак ахантәаҩы Алықьса Шьаниа аветеранцәеи ажәлари ирыдиныҳәалоит Аиааира ду амш. Иахьа пату иҳақәшәҵо, аҳаҭыр иҳақәшәҵо, абзиара аманы, агәырӷьара шәыманы, ҳаԥсадгьыл аҟны иахьа ҳазҭагылоу аԥсра, Аԥсны, Егрыԥсоу рыбжьара аԥсуаа жәлар абзиара рықәны, аџьабаа дуӡӡа, ашьа казҭәаз, аԥхӡы казҭәаз рџьабаа мыӡуа ҳҿар, иахьа иҳамоу абзиарақәа рыманы Анцәа иҟаиҵааит. Маи 10 аҽны араҟа еизоит аибашьратә цәаҳәа аҟынтәи амца ашоура иалҵыз афырхацәа аветеранцәа. Ари амш дара рзы акрызҵазкуа мшуп, дара иргәаладыршәоит аибашьраан изыниоз ахҭысқәа, аӷа иҿагыланы ишеибашьуаз. Аветеран Борис Қәҭарба иҳациҩишеит игәалашәарақәа. Иара аибашьра ианалага 17 шықәса ракәын ихыҵуаз. 500 ауаа еибашьуан, 20 миллион инеиҳаны ауаа нҵәеит. Аха аиааира ргеит. Иргаз амш ауп иахьа отметка иҟаҳҵо, 72 шықәса ахыҵуан. Аиааира ргеижьҭеи. Ажәлар нҵәеит, аха аамышьҭахь Анцәа абзиара иҟаҵа, шәа шәҟәаны абзиара иҟало Анцәа иҟаиҵааит, аамҭа бзиоуп. Аӷацәеи ҳареи ҳнеибарҵеит, амтә рхьысны иҳамгаӡеит, аиааира ҳаибашьны иаҳгеит. Амитинг аҿы иубарҭан аибашьраҿынтә изыхнымҳәыз рфотосахьақәа. Урҭ рхы-рыԥсы зықәҵаны ирыхьчаз абиԥарақәа ргәалашәараҿы инаунагӡа иаанхоит. Ари сабду иаб иоуп. Ихьӡуп Смыр Қьазым. Иара аибашьра далан. Иара аиааира игеит. Сара сабду даара бзиа дызбоит. Иара дуаҩы дыбзиан. Ҳауаажәлар рыԥсҭазаараҿы акрызҵазкуа иԥшьоу ныҳәа мшқәаны иаанхоит ҩ-рыцхәк, маи 10-и сентиабр 30-и. Арҭ аҩ-рыцхәк ианаунагӡа Аиааира дуи ҳахьыԥшымреи ирсимволны иҟазаауеит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира амшныҳәа азгәаҭан Аԥсны араионқәа зегьы рҿы. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭақәа. Гәдоуҭа араион аҟынтә Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иалахәын 7000-ҩык инарыцны, дара рахьтә 2325-ҩык рышьҭахьҟа изыхнымҳәӡеит. Аибашьраҿы иаадырԥшыз агәымшәаразы Гәдоуҭаа 8500-ҩык иранашьан аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Иахьа араион аҿы инхоит ааҩык аветеранцәа. Ашықәсқәа цацыԥхьаӡа наунагӡа ҳгәалашәараҿы иаанхо аибашьра ду аветеранцәа рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа иагхоит. Ааҩык Гәдоуҭа араион аҿтәи аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рахьтә аныҳәа зхы алазырхәыз хәҩык роуп, егьырҭ ирылымшеит абаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵара. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ианалагоз 14 шықәса ирҭысхьазы, уажәы Афон Ҿыц ақалақь аҟны инхо Алла Старченко илхылгаз анылгәалашәо лылаӷырӡқәа лзынкылом. Вы простите, что я плачу. Простите, но невозможно этот день вспоминать так. Вся страна, все, даже маленькие дети, стремились пойти на фронт. Мы жили тогда в Краснодаре, моя семья, мои родители, мои мальчишки, мои младшие братья, которым было 9 лет и 13 лет, они два раза убегали из дома. Их два раза ловила милиция, полиция, они уже с пьяными бежали на фронт. Один раз они прятались на аэродроме в ящике в каком-то, чтобы с лётчиком улететь на фронт. Вот так, это не только мои братья, это все дети были такие. Многие с Урала убегали, были дети с полка. Я была тоже дочь полка. Когда мы эвакуировались, я потерялась, и когда разыскивала своих, мне сказали, догнала, искала. Она мне говорит: «Девочка, ты пойдёшь на фронт?» «Конечно, конечно, обязательно». И я стала дочерью полка. Я приняла присягу. Я ещё не получила паспорт. Мне ещё только-только сравнялось под 16 лет. Через несколько дней я стала красноармейцем. Аибашьрақәа рҭоурых ала иааӡатәуп аҿар, даҽаџьара уи ҟамларц азы. Гәдоуҭа араион ашкол хәыҷқәа абаҟа ашҟа инеиуан, аибашьра ду иалахәны изыхнымҳәыз, мамзаргьы зыԥсы ҭаны иеиқәхаз рабдуцәеи рҭынхацәеи рфотосахьақәа кны. Кәарҷелиа Алықьса. Дызусҭада бара бзы? Санду иан лашьа. Аибашьраан дҭахама? Ааи. Бара зсахьа бкыз дызусҭада? Ари Багаҭелиа Давид Хәашьыҭ иԥа, сабду иан лашьа. Александр Наӡаӡе. Ари саб иабду иашьа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцозгьы, 1941-45 шықәсқәа рзы уи амҩа ианысхьаз ацхыраара ҟарҵон ирылшоз ала. Ҳраион иаланхо, Аԥсны зхы ақәызҵаз, Аԥсны ахьчара зхы ақәызҵаз, убарҭгьы рабацәа аибашьра ду аҟны аԥышәа ирымаз, убри иднарҟаҵазар ҟалап, убри иаҽԥшызар ҟалап ҳәа абас агәаанагара ҳамоуп, уи иагьиашазар ҟалап. Ҿаанбзиала шәнеи. Аԥснынтәи аибашьра ду иалахәыз рхыԥхьаӡараҿ имаҷҩымызт агәымшәареи афырхаҵареи аазырԥшыз. Аԥсуаа фырхаҵара рылан ахааназ, гәышԥыла, ҳәаҭыхла иԥылон аӷа. Акырцх еиԥш ахымҩа саннеиуазгьы, рыԥсадгьыл рыхьчон хацәнамырха. Аамҭала Урыстәыла анемец данақәла, аԥсуаа рыҷкәынцәа еивагылт рҽырӷәӷәа. Агрба, Ҳаразиа, Барцыц, Кәыкәыцқьериа, урҭ рсиа иамам ҵыхәаԥҵәа. Иахьа уажәраанӡагьы иҟоуп ибжьаӡу, рызқәа ҭыԥ ахьыҟоу инагӡаны еилкаам. Аха афырхаҵа даныҟам ихьӡырҳәозар, усҟан уи иԥсы ҭоуп, дыԥсӡам. Аиааира ду 72 шықәса ахыҵра иазкны Гәдоуҭа еиҿкааз аныҳәа убасгьы иалахәын Аԥсни Урыстәылеи ртәылахьчара аминистррақәа рырхәҭақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Иасон Константин-иԥа Џьынџьал 89 шықәса дырҭоуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра мышқәак шаагаз Китай арра маҵзура дахысуан. 1941 шықәса рзы аибашьра ианалага, Иасон Константин-иԥа иҩызцәа днарывагылеит аимадаратә ҳархәҭаҿы. Ус риҳәо ыҟоуп, река граничит это, Китай граничит, Маньчжурия граничит, Япония 3500 километров ыҟоуп абри. Аҭбаара ыҟоуп около 150. Анахьи дара рлиниа ыҟоуп, ҳара, арахь ҳара. 12 часов ночи. Атревога аныҟала, ус ҳарҳәеит, возьмите свои вещи все, одевайтесь, рҳәан, ҳрыман ицеит, ҳаннеи, ахыс иаҿуп, нахьгьы ихысуеит, арахьгьы ихысуеит, абри аӡы иаларыжьуеит, ааидо, командующий дааит, здравствуйте, хлопцы, здравствуйте, рҳәеит зегьы. Вы готовы воевать? Да. Готовы, рҳәеит. Иасон Константин-иԥа убри нахыс аибашьра аҵыхәтәанынӡа Китай дыҟан, деибашьуан. Изныкымкәа ахәрақәа иоухьан, агоспитальқәа рҟны иҽеихәышәтәуан, анаҩс дхынҳәуан аибашьра адәахьы. Иасон Константин-иԥа ианашьоуп имаҷымкәа СССР аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Уажәы 97 шықәса шырҭоугьы, иара ибзианы игәалашәоит дахьеибашьуаз аҭыԥқәа, ахәрақәагьы ахьиауз. Аибашьра ҟамло, аҿар ирызҳауа аҭынчра ыҟазар, абзиара ыҟазар, амолодежь ирызҳауа, аҵара бзиа рҵо, Аԥсны дмырӡуа, абас иҟазар сҭахуп. 72 шықәса ҵуеит асовет ҳәынҭқарра аибашьраҿы аиааира агеижьҭеи. Угәы унархьуеит, аиааира иазықәԥоз аветеранцәа рхыԥхьаӡара есышықәса иахьмаҷхо. Аиааира ду амш ныҳәа азгәарҭеит ҳтәыла егьырҭ ақалақьқәа рҟны еиԥш Тҟәарчал ақалақь аҟынгьы. Аныҳәатә усмҩаԥгатә хацыркын Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз аибашьцәа ргәалашәара иазку абаҟа аҭаара ала. Абаҟа аҿаԥхьа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит араион ахадара, ақалақь ауааԥсыра, ауаажәларра рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Аиааира ду амш ныҳәа иазкыз аныҳәа иацҵан акультуратә хан ахыбраҿы. Ахәаԥшцәа ирыдгалан аибашьра иазкыз апрограмма. Аныҳәа иалахәыз ирыдгалан архивтә анҵамҭақәа, аибашьра иалиааз ажәеинраалақәа, ашәақәа. Ԥсадгьыл дазықәыртәеит ԥышәан, ԥсра зқәым уи ахьӡ ишьагеит, ихымҭақәа баша мкашәакәан, 24 танк аиргеит. Аветеранцәеи Тҟәарчал араион ауааԥсыреи Аиааира ду амш рыдылныҳәалеит Тҟәарчал араион ахада Аида Чачхалиа. Хашҭра рықәымзааит ари амш иахьанӡа изаԥымлаз. Урҭ рфырхаҵара адунеи иақәлахоит. Ҳәарада, аамҭа цацыԥхьаӡа рхыԥхьаӡара иагхоит ҳветеранцәа. Аха сара агәра згоит, егьа аамҭа царгьы, ари амш, ари арыцхә аҵакы ахаан ишмыӡуа. Ирыдысныҳәалоит ҳветеранцәа зегьы Аиааира ду амш. Иара убас ҳауаажәлар зегьы ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, аԥеиԥш лаша бзиа. Иҟалааит аҭынч мҩаҿы аиааирақәа. Асма Шьыкаиа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа, маи 10, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны асовет жәлар иргаз аиааира 72 шықәса ахыҵра инамаданы, Гагра ақалақь идырам асолдаҭ ибаҟа амҵан ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит аибашьра аветеранцәа, Гагра араион анапхгара, анаплакқәеи аусбарҭақәеи реиҳабацәеи рхаҭарнакцәеи, ашкол хәыҷқәеи астудентцәеи, ақалақь иаҭааз асасцәеи. Идырам асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа аиааира 72 шықәса ахыҵра инадҳәаланы имҩаԥган ашәҭ шьҭаҵара ацеремониа. Еизаз зегьы аибашьра зхы ақәызҵаз аҵеицәа ргәаладыршәеит минуҭктәи аҿымҭрала, анаҩс еиҿкаан амитинги ацәаҳәа анысреи. Аныҳәа иалагӡан ашкол хәыҷқәа алархәны имҩаԥган акциа «Ԥсра зқәым аполк». Ахәыҷқәа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз рабдуцәеи урҭ рабацәеи рфотосахьақәа кны ацәаҳәа ианысит. Еизаз ауаажәлар ашәҭқәа шьҭарҵеит идырам асолдаҭ ибаҟа иавагылоу Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран, Асовет Еидгыла Афырхаҵа Ражден Барцыц ибаҟа амҵангьы. Вместе с маем к нам всегда приходит не только самая яркая пора весны, но и великий праздник, День Победы. И не только для нас, но и для миллионов людей в мире. 1418 дней и ночей, опалённых яростным пламенем жестокой разрушительной войны, разделяют её начало и завершение, оставив горькие отметины в каждой семье. Героическое сопротивление агрессору объединило многонациональные народы бывшего Советского Союза. Адныҳәаларақәеи азеиӷьашьарақәеи ҟаиҵеит Гагра араионтә еизара ахантәаҩы Асҭан Агрба. Европа аҳра аанкыланы, Асовет Еидгыла анапахьы агара гәҭакыс иҟаҵаны, аибашьра иалагаз афашист Германиа иаҿагылеит усҟантәи аҳәынҭқарра еиднакылаз асовет жәларқәа рҵеицәа. Аԥсадгьыл ахьчаразы игылаз ирылагылан зқьҩыла Аԥсны аҵеицәагьы. Ирацәаҩӡоуп зыҩныҟа изымхынҳәыз, наӡаӡа аибашьра адәаҿы иаанхаз. 11667-ҩык Гагра араион ахаҭарнакцәа афронт ахь ицеит. Урҭ рахьтә 2242-ҩык аибашьра рхы ақәырҵеит. Зықьҩык инареиҳаны иранашьоуп аибашьратә орденқәа, амедалқәа. Иреиҳаӡоу ахьӡ Асовет Еидгыла Афырхаҵа иаԥсахеит Гагра араион ахаҭарнакцәа Ражден Барцыц, Иасон Кокоскериа, Арутиун Мелитиан, Мигран Бастанџьан, ҩынтә ари ахьӡ иҽаԥсеитәит Витали Попков. Аибашьра ашықәсқәа раан афронт ацхыраара арҭон анхацәа зегьы, дара еизыргон афатә, ашәҵатәы, аԥара. Гагратәи агоспитальқәа рҿы амедицинатә цхыраара роуеит 200 000-ҩык асолдаҭцәеи акомандаҟаҵаҩцәеи. Иагьа аҳәара уадаҩзаргьы, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа есышықәса рхыԥхьаӡара маҷхоит. Иахьазы Гагра араион аҟны асиала зыԥсы ҭоу ҳәа ашәҟәаҿы иарбоуп 28-ҩык. Урҭ рахьтә аныҳәахь имҩахыҵызгьы зынӡа имаҷуп. Я ветеран войны, участник Третьего Украинского фронта, танкист. Шёл через Одессу, и справа была Бендерщина. Спокойно живите, отдыхайте. Мы с вами, большая земля Россия. Да здравствует дружба народов Абхазии и России. Я воевал со Сталинграда в Сталинград. Потом в Маньчжурии, на Дальнем Востоке. Я там участвовал в ликвидации Маньчжурии. А сам служил в погранвойсках. Я поздравляю всех с Великой Победой, чтобы войны больше не было, чтобы жили, радовались долгие-долгие годы. Традициала ишаԥу еиԥш, аныҳәа иаҭааз аибашьра аветеранцәа аҳамҭақәа ранашьан Гагратәи абжьаратә школ аномер 4 аҵаҩцәа рҟнытә. Аныҳәа официалтә хәҭа ашьҭахь имҩаԥган аконцерттә программа. Гагра араион ашколқәеи аҟазаратә коллективқәеи инарыгӡеит апатриоттә ашәақәа, иқәдыргылеит амилаҭ кәашарақәа. Анаҩс аибашьра аветеранцәа аԥсшьарҭа ҩны Мидель Гагра аиҳабы Иракли Чепиа иааиԥхьеит ирзеиҿикааз абанкет ахь. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа араион ахадара аҟнытә ирыҭан аԥаратә ҳамҭақәа. Очамчыра ақалақь аҿы Аиааира амш ныҳәа ду азгәаҭара хацыркын Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз ргәалашәара ахьӡала игылоу абаҟа амҵан ашәшьыҵәрақәа рышьҭаҵарала. Аибашьра ду аҿы иҭахаз Аԥсны аҵеицәа ргәалашәара аҿаԥхьа ихырхәарц арахь есышықәса абри амш аҽны имҩахыҵуеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Аиааира ду амш аҳаҭыр азы иахьа Очамчыра ақалақь аҿы имҩаԥган амитинг. Очамчыра араион аҿы иҟоуп хҩык аветеранцәа, урҭ рахьтә амитинг ахь аиааира зылшаз аӡәы заҵәык иоуп. Агәалашәаратә митинг аҿы иқәгылоз иазгәарҭон, ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иаадырԥшыз афырхаҵареи агәымшәареи иахьа уажәраанӡагьы иҿырԥшыган ишаанхо атәы. Аԥсуа ҿар арра имҩахыҵит 11 811-ҩык, урҭ рахьынтәи аҩныҟа игьежьыз 5107-ҩык роуп, хабарда ибжьаӡит 1815-ҩык. Иахьа иаҳзынханы иҟоу хҩык аветеранцәа ирзеиӷьасшьоит агәамч, агәабзиара, ишырҭаху аԥсҭазаара, иахьа аҿар рзыҳәаны ҿырԥшыган иҳамоуп. Араион ахадара ахьӡала, Очамчыра араион аизара ахьӡала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа ду амш. Аџьынџьтәылатәи еибашьра дуӡӡа, алаӷырӡи, ахьҭеи, амлеи, аԥсреи, аиааира агәырӷьареи иагәылсны, ахақәиҭра ду ҳзаазгаз аветеранцәа шәҿаԥхьа ҳхырхәоит. Аветеранцәа ракәзар ирҳәон, дара рзы ари амш ныҳәак шаҵанакуа. Я как ветеран войны очень спасибо, доволен, что нас не забывали, вспоминают. Спасибо всем, который присутствовал, нам вызвал. Спасибо и правительству, что нас всегда вспоминают. Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа аныҳәа аҳаҭыр азы адәнытә крыфарҭа еиҿыркааит. Фатима Гергиаԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҟынтә Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа идикылеит. Атәыла ахада аветеранцәа Аиааира ду амш рыдныҳәало иазгәеиҭеит, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира аԥсуаа рҵеицәа гәымшәақәа рлагала ду шалоу, егьа аамҭа царгьы еиҵагылоу абиԥарақәа рзы шәара шәҿырԥшыганы шәаанхоит, шәгәымшәареи шәфырхаҵареи хашҭра рықәлом, иҳәеит атәыла ахада аветеранцәа дрыдныҳәало. Аԥснытәи аветеранцәа ҭабуп ҳәа ахырҳәааит ирзыҟаиҵаз агәцаракразы. Дорогие ветераны, позвольте поздравить вас со священным праздником, Днём Победы в Великой Отечественной войне. Подвиг многих тысяч защитников Отечества принёс освобождение не только родной земле, но и всему человечеству. Самоотверженность воинов, а также тружеников тыла спасли мир от ужасов фашизма. На полях сражений из Абхазии ушло 55 тысяч сынов и дочерей, которые стали примером мужества, чести и преданности Родине для всех последующих поколений. Для всех нас большое счастье, что сегодня вы с нами. Именно вы главные герои этого великого праздника. Перенеся все тяготы войны, вы с достоинством прошли и все трудности мирной жизни. Больше всего нам бы хотелось, чтобы вы были вместе с нами как можно дольше, чтобы молодые люди могли видеть вас, участников великого исторического события. Выражаем вам огромную благодарность за ваше бесстрашие, самоотверженность, за то, что вы дали возможность будущим поколениям жить и развиваться. Спасибо вам. Асовет жәлар Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иргаз аиааира Владимир Путин идиныҳәалеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иарбан жәларызаалак рыԥсҭазаараҿы иҟоуп убас еиԥш арыцхәқәа, ахааназгьы хашҭра зқәым. 1945-тәи ашықәс еига ҳацәыхарахаргьы, ҳара ҳажәларқәа ирхашҭраны иҟаӡам ари еицаҳзеиԥшу аиааира шакәу. Ҳара ҳгәалашәараҿы наунагӡа иаанхоит аиааира зхы ақәызҵаз зегьы. Ҳаҭыр зқәу Владимир Владимир-иԥа, ишәыдаҳныҳәалоит аныҳәа ду, аиааира амш. Ишәзеиӷьаҳшьоит ажәларқәа ашәарҭадара рзаԥҵареи аҭынчра аиқәырхареи рус аҿы ақәҿиара дуқәа. Абас азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсуа-абаза жәлар Жәларбжьаратәи реидҵара «Алашара» аиҳабы Муса Екзеков Аԥсны жәлар ирыдиныҳәалеит аиааира 72 шықәса ахыҵра. Ари амш акырӡа аҵанакуеит зегь ҳзы. Уи еиднакылоит 70 шықәса раԥхьа хацәнамырха аӷа иҿагылаз ҳажәларқәа. Ҳара иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп ҳаԥсадгьыл аиқәырхаразы. Ҳамч ҳалша зегь азаҳкроуп ҩаԥхьа уи аибашьра ацәыхьчаразы. Еиқәҳархароуп ахьыԥшымра зхы ақәызҵаз ҳҵеицәа ргәаларшәара, абас аҳәоит Муса Екзеков Аԥсны жәлар рахь иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа аиааира амш рыдырныҳәалеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа. 72 шықәса раԥхьа аиааира ҳзаазгаз аветеранцәа ирзеиӷьаршьеит агәамч, агәабзиара, аҭынч ԥсҭазаара, ақәранҵыра ду. Аҟәа идырам асолдаҭ ибаҟа аԥхьа имҩаԥган аныҳәатә парад. Уи ашьҭахь Аԥсны иҟоу Урыстәыла архәҭақәа злахәыз аныҟәара. Апарад ахыркәшамҭаз ԥсра зқәым аполк аколонна аԥшаҳәа ианысит. Иахьа шьыжьы инаркны идырым асолдаҭ ибаҟа амҵан ақалақь ауааԥсыра ашәҭшьыҵәрақәа рышьҭаҵара иалагахьан. Анаҩс есышықәса ишаԥу еиԥш иахьагьы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы аиааира 72 шықәса ахыҵра инамадан имҩаԥган ар рпарад. Уи еиҿыркааит атәылахьчара аминистрреи Аԥсны иҟоу Урыстәыла Афедерациа афедералтә ҳәаахьчаратә усбарҭеи. Аиааира ду иазку апарад иалахәын 300-ҩык рҟынӡа аруаа. 9 мая в 45-м году была большая радость, много проливали от радости солдаты слёзы, делали салюты. Пожелаю жителям Абхазии доброго здоровья, крепкого счастья и благополучия во всех делах. Апарад ашьҭахь Ԥсра зқәым аполк аколонна аныҳәатә ныҟәарала аԥшаҳәа ианысит. Уи иалахәын хыԥхьаӡара рацәала ауаа. Дара рнапаҿы иркын аибашьра иалахәыз, аӷа ииааиз афырхацәа рфотосахьақәа. Убас Инал Габлиа аибашьра иалахәыз иабду иашьцәа рфотосахьақәа кны аколонна далан. Ари афотосахьақәа ижәбо аҟны сабду иашьцәа аиҳабацәа роуп, Габлиа Варлам Алексеи-иԥа, Габлиа Георги Соломон-иԥа. Аибашьра зегьы рхыргеит. Габлиа Варлам Алексеи-иԥа Совет Еидгыла афырхаҵоуп. Тамшьа ақыҭаҿ диит, Георгигьы Тамшьа ақыҭа дааӡеит, диит. Аибашьра зегьы хганы, уи ашьҭахьгьы Габлиа Георги арра далымҵӡеит, 20 шықәса иреиҳаны арра далан. Габлиа Варлам аибашьра анеилгоз фырхаҵара иауит Венгриа. Венгриа ашкол ихьӡ ахуп, Венгриа арратә ашкол. Хашҭра ақәымзааит ҳабдуцәа иҟарҵаз, аиааира дуӡӡа ҳзаазгаз. Дара рфырхаҵареи иаадырԥшыз агәымшәареи рыуацәеи рҭынхацәеи азгәдууны ирҳәоит. Аҭынхацәа ҳзыҳәан ҳгәы ҳнархьуеит абриаҟара ажәлар ахьҭахаз. Марганиа Маан Ушьан Геозбақьи иԥа, Очамчыра араион Река инхон. Ашкол даналга ашьҭахьы иԥхьан дыргеит. Книга почётгьы дануп, Молдавиа дыжуп, на границе, аграница Румыниа аҟны. Хашба Нури Мутовичы, Очамчыра араион ақыҭа Ԥақәашь. 17, 18 шықәса ихыҵуан, плен дақәшәама, иахьа уажәраанӡа деилкаамкәа дыҟоуп. Аиааира ду амш аҽны аныҳәа иалахәыз ажәлар ирзеиӷьаршьоит зегь раԥхьа инаргыланы аҭынчра. Ҳажәлар зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп ари аиааира ду амш. Ирзеиӷьасшьарц сҭахуп аҭынчра, агәабзиара, зегь реиҳа ихадароу аҭынчра. Аибашьра ду иалахәызи, аиааира аагара зхы ақәызҵази афырхацәа хашҭра рықәым. Амра Зарандиаԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 72 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы, асасааирҭа Интер Сухум ахаҭарнакцәа Аҟәа ақалақь аҿы инхо аветеранцәа зегь хаҭала ирҭаан, аиааира амш рыдырныҳәалеит. Ас еиԥш иҟоу акциа Интер Сухум ахаҭарнакцәа есышықәса имҩаԥыргоит. Аветеранцәа ракәзар, гәахәара дула ирыдыркылеит иахьырхамышҭуа. Интер Сухум ахаҭарнакцәа аветеранцәа аԥаратә ҳамҭа рнапаҿы ирыҭо ирҳәеит, еиҵагылоу аҿар рзы иаадырԥшыз агәымшәара шҿырԥшыгоу атәы. Аиааира амш, аныҳәа ду, агәабзиара, агәамч шәыдаҳкылар ҳҭахуп. Иахьа абра ҳааит ҳара асасааирҭа Интер Сухум захьӡу, убраантәи ҳамҭак шәаҳҭар ҳҭахуп, шәыдаҳныҳәалар ҳҭахуп, бзиара шәымазаат, шәышықәса еинаҳаны ацәа шәнаигӡаат. Дай Бог вам здоровья, счастья, радости вашей семье, вашим детям. Дай Бог. То, что мы видели, то, что мы пережили, чтобы наши дети, наши внуки, чтобы больше этого не было. Спасибо. А мы вам здоровья. Мы поздравить приехали. Спасибо вам большое, большое. Очамчыра араион Аӡҩыбжьа ақыҭан иҟоу Аҵыҵындра ааӡарҭатә наплак ахаҭарнакцәа иахьа Аҟәа ақалақь аҿы инхо Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа аиааира амш рыдырныҳәалеит. Ҳамҭасгьы 11-ҩык аветеранцәа раалыҵ рызнаргеит. Ҳара ҳхықәкы маҷк иадамхаргьы, аветеранцәа ргәаҟаҵароуп, рҳәеит акциа аиҿкааҩцәа. Аветеранцәа ҳалшо хәыҷала ирыдаҳныҳәаларц ҳгәы инҭаҳкын, абыс агәқәа ааҵаны ҳааит иахьа, иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәоит, џьабаа иҳадырбалаз, аԥхьа аԥсҭазаара ҳбартә, аҭагылазаашьа ҳзаазгаз, ҳхәыҷқәа ҳааӡартә, акы ааҳрыхыртә, акы ҳфартә, акы ҳжәыртә ҳҟазҵаз абарҭ роуп. Дасу илшо гәык-ԥсыкала иҟаиҵаларц ҳәа, абас ҳара иаҳҿыган аҿаргьы знапакы алаку иахьа ак зылшо иҟоу, абас ҳара иаҳҿыԥшны егьины, аԥхьа аԥсҭазаараҿ ирыхәаша, ажәлар ирыхәаша, ахәыҷқәа, адуцәа ирыхәаша ак ҟарҵап ҳәа, абас. Аԥсны Ахада иҭабуп идуӡӡан ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп, ҳус ҳазҿу анизеиҭаҳҳәа, ҳаннеи ацхыраарак, егьик акы ҳанаҳәо, мап ҳцәымкӡакәан дҳавагылан дҳацхрааит. илшоз ҟаиҵеит. Иахьа ҳҭнықалақь аҿы Аиааира 72 шықәса ахыҵра инамаданы иазгәаҭаз аусмҩаԥгатәқәа хыркәшан амҳаџьыраа рыԥшаҳәаҿы аныҳәатә концерт ала. Уи еиҿнакааит Аҟәа ақалақь Ахадара акультура аҟәша. Амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҟны Аҟәа еизеит хыԥхьаӡара рацәала ауаа. Арҭ зегьы иахьа еицазгәарҭоит Аиааира ду амш. Минуҭқәак рышьҭахь араҟа иалагоит аныҳәатә қәгылара. Аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәа, ахәыҷтәы ҟазара ашкол аҵаҩцәа, Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа астудентцәа инарыгӡон зегьы еицырдыруа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалиааз ашәақәа. Аҟәа Ахадара акультура аҟәша аиҳабы Наала Ҳашыг иазгәалҭеит ас еиԥш иҟоу аныҳәа дуқәа разгәаҭара аҵак ду шамоу, уи ала изызҳауа аҿар аҿырԥштә бзиа шыдҳарбо. Еиҵагылоу аҿар ирдыруазар сҭахуп Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аҭоурых. Сара ссовет уаҩуп, сара салааӡан уи Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых ашкол аҿоума, иара афильмқәа ҳазхәаԥшуаз роума, ҳара иаҳа иаадыруеит. Иахьатәи, иахьа схәыҷқәа, смаҭацәа ирдыруазар сҭахуп убри ҳабдуцәа, урҭ рабацәа ирхыргаз. Иахьа аҭынчра иҳамоу убырҭ ишрыбзоуроу. Аконцерт иалахәыз зегьы иазгәарҭон ари амш иамоу аҵак ду, дарбанзаалак ихамышҭлар шакәу, шаҟа хә ҳараку иахьа иҳамоу аҭынчра. Даара аҵак дуӡӡа змоу ныҳәаҿоуп ҳәа сгәы иаанагоит ажәлар рҿы. Аҿар убри иҵегь ҳа ҳаиҵбацәа ыҟоуп, убарҭ иҵегь иҵкааны, иҵегь ирдыруазар даараӡа исҭахын. Избанзар, ажәлар иаақәынхо зегьы афашизм дуӡӡа ҳәа иԥхьаӡаз аҟынтәи рыхьчара изыхьчаз ауааԥсыра иахьа рымшоуп азгәаҭароуп, ирыдысныҳәалар сҭахуп. Иаанханы иҳамоу агәамч, агәашьамх ҳазшаз ирзыҟаиҵааит. Иара убас амшын аԥшаҳәаҿы аҳҭнықалақь ахадара ацхыраарала Аҟәатәи ахәыҷтәы сахьаҭыхратә школ аҵаҩцәа русумҭақәа цәыргақәҵан. Урҭ русумҭақәа зегьы ирныԥшуан аныҳәа иунаҭо агәалаҟазаара бзиеи ааԥынра аԥхарреи. Нала Қаиԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Амшеикәшара аҭыжьымҭа ҷыда абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.